Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 3, a neu 7 pan 12 ciang. Jesu a nungzuite tawh tuilipi lamah kihemkhia uh a, Galilee panin mihon tampi in a nung a zui uh hi. Amaute in Jesu bawlte khempeuh a zak uh ciangin Judea, Jerusalem, Idumea le Jordan gungal teng le Tiran le Sidon kima gamte panin mi tampi ama kiangah hong pai uh hi. Mihonpite in Jesu a nehcip gawp khak loh nadingin gunkuang khat kiginsa a a koih nadingun a nungzuite kiangah a gen hi. Bang hang hiam cihleh Jesu in mi tampi damsak khin ahih ciangin cina, luna, bawlsiatna a thuak mite in amah a lawnkhak nadingun a va neh nuam uh hi. A kihhuai dawi gilote in Topa a muh uh ciangin a mai-ah bok uh a, "Nangmah in Pasian Tapa na hi hi," ci-in a kiko uh hi. Ahi hangin amah kua hiam cih a gen loh nadingun amaute khauhtakin thu a pia hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.